أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام الخلوص والمأمول إلى حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا رسول صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيدي البغدادي، سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، سيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، والشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري، إلى روح شيخنا ومربينا الشيخ محمد زين بن عبد الغني، خصوصا إلى روح الحافظ ابن حجر العسقلاني، إلى روح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا، وإلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى ذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله يرزقنا وأزواجنا وذريتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية، ويمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية، وطول العمر إلى فوق المئة في صحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين، ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا وإياهم برحمتك جنة الفردوس بغير حساب على هذه النيات يا رب الأرباب، على كل ما نوى به السلف الصالح. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه. Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam, قام في شهر رمضان, beliau melaksanakan salat qiyamul lail di bulan Ramadan. ثم انتظروه, kemudian para sahabat menunggunya, menunggu Rasulullah, من القابلة, di malam berikutnya, فلم يخرج, tetapi Nabi Muhammad Rasulullah tidak keluar pada rumah menuju masjid. Nah, satu pendapat ini Nabi Muhammad di malam pertama manggawi banyak nang umpatan di belakang sahabat. Sembahyang apa tu jar? Tarawih kalo. Nang masyhur tuh. Tapi ada pendapat lain, apa, di malam yang pertama Nabi turun. Nah, ada umpat di antara sahabat. Malam nang kedua banyak pulang sahabat bertambah. Nah, pada malam ketiga itulah Nabi Muhammad kada turun untuk melaksanakan salat tarawih. Jadi sidin kada keluar tuh lah. Karena samakin bertambah aja. Malam pertama ada nang umpat, sebagian nang umpat, karena malam kedua makin bertambah orangnya. Tapi malam nang ketiga itulah Nabi Muhammad kada turun lagi. وقال, dan Nabi bersabda, "إني خشيت," ujar Nabi, aku takutan, "أن يكتب عليكم الوتر," bahwa diwajibkan atas kalian salat witir. Ujar Nabi, mun aku turun ketiga kalinya, bursiah wajib kena, berat lawan buhan kam. Mun lawan Nabi itu gampang aja pang, mudah aja, ringan aja tah. Tapi mun gasan umat nih, coba perhatikan ya, misal sembahyang tarawih tuh lah, mun wajib kaya apa ya? Berapa nang kada salat tarawih urang nih? Atau umpat tarawih jua, berapa rakaat umpatnya? Umpat dua rakaat, istirahat dua rakaat, badiri pulang kedua rakaatnya, istirahat pulang dua rakaat. 10 aja jadinya tuh. Ada nang kada tarawih sama sekali. Nang padahal sayang banar ya kalo, tarawih itu salat nang adanya di malam Ramadan saja. Di luar bulan Ramadan kadada sembahyang tarawih. Nah, jadi sayang banar tah lamun ditinggalakan satu malam di antara malam-malam Ramadan tuh untuk melaksanakan salat tarawih. Jadi nang Nabi itu kada turun lagi alasan kalau-kalau diwajibkan salat tarawih dan witir tadi. رواه ابن حبان, meriwayatkan hadis ini oleh Ibnu Hibban. Nah, berarti lah kesimpulannya di sini nang masalah hadis nang daripada Jabir bin Abdullah ini berarti boleh sembahyang sunat itu di dalam masjid secara berjamaah. Apalagi memang jamaah nang memang disunatkan apabila, apalagi nang sunat lah, sumbayang sunat nang memang ditekankan untuk berjamaah. Seperti di antaranya gerhana matahari, gerhana bulan dan tarawih teh. Itu sangat dianjurkan berjamaah. Jadi mun handak manggawi saurangan pun jadi haja jua. Napa ayatnya? Ayatnya apa nang hafal leh sebenarnya teh? Tapi kita tuh urutannya sudah ada ya kalo, mun kita tuh mulai Alhakumut Takatsur sampai Idza Jaa Nasrullah. Nah, Tabbat Yada. Tapi kena ada nang mulai Wallaili sampai batarus ka bawah aja tuh. Jadi kada tabulik-bulik bacaan. Jadi kita tuh rancak bilanya Alhakumut Takatsur, Qul huwallah. Bitu pulang Wal Asri, Qul huwallah, tabulik-bulik kala. Nah, jadi mun handak nang bagusnya banar tuh mulai Wallaili tuh sampai ka bawah ayatnya tuh. Jadi kada tabulik-bulik. Karena di antara khilaful aula merupakan susunan daripada tartibnya surah-surah. Ya, misal surah nang ini nah, Alhakumut Takatsur apa? Berikutnya Wal Asri. Tapi kena bila dibaliknya, Wal Asri kena ke atas pulang Alhakumut Takatsur. Ayat pertama misalnya Wal Asri, ayat kedua Alhakumut Takatsur, itu ngarannya khilaful aula. Bersalahan nang utamanya tah maksudnya. Jaka misal Sabbihis ya kalo sumbayang Jumat tah, Hal Ata kena. Yang itu susunannya memang kaya itu. Kemudian di antara fikihnya hadis ini apa? Boleh kita mengikut imam nang imam tersebut tidak berniat menjadi imam. Itu kebanyakan jumhur ulama. Jadi urang nih lah jadi imam itu tidak berniatnya jadi imam kada jadi masalah. Nang penting makmum berniat jadi makmum. Sah lah, sah. Tapi nang wajib tu jar di antaranya kalo sumbahyang Jumat itu imam wajib maniatakan jadi imam. Seandainya imam tidak maniatkan jadi imam, Jumatnya tidak sah. Karena dikerjakan harus dengan 40 kali berjamaah. Kemudian lagi di antaranya, tadi Nabi Muhammad telah sumbahyang di masjid malam sidin, sumbahyang qiyamul lail, bagus kada? Bagus. Kemudian sakalinya kaina akan mendatang mempersulit umat kalau diwajibkan. Nah, ada katakutan Nabi tah. Itu jar telah bilanya berlawanan antara maslahat lawan khauf mafsadah, itu nang didahulukan adalah dar'ul mafasid. Lebih baik mahatiakan, maksudnya tuh jangan sampai tawajibakan tadi. Jaka misal urang tuh lah, si A gagal ginjal, maksudnya berarti harus cuci ya kalo urang gagal ginjal teh. Si B inya baik-baik haja, sehat-sehat haja. Nah, misalnya kaina karena handak mambaiki si nang gagal ginjal nih, si nang sihat diambil ginjalnya, diambil ginjal dimasukkan kepada ginjal nang gagal tadi. Itu lebih baik nang mana? Lebih baik mencegah daripada merusak tadi. Dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Jangan dirusak, nang bagus jangan dirusak. Apa kita bebaik di rumah tuh? Ini nang baik barangnya, nah ini nang kada baik. Baik biarakan aja nang kada baik tuh. Jaka misal TV dua buah TV tuh lah, nang TV nang bagus dibungkar, ini nang diambili parabutnya. Masuk ka sini supaya ini baik, itu ngarannya kada dar'ul mafasid. Marusak nang ada, nang baik. Jakanya misalnya ini kada baik, ini kada baik, dijadiakan satu kaina kanibal ngarannya, bahasa bubuhannya pambingkilan tah. Bahasa pambaikan TV tah, elektronik. Itu kada apa-apa, nang sudah sama-sama rusak dijadiakan satu anggaran baik, kada apa-apa. Mun anggaran nang baik dirusak demi memperbaiki nang rusak, kada, jangan itu digawi. Jadi mun handak latihan membaiki TV, cari TV nang rusak ja udah. Baiki. Anggaran, nah ini baik kaya apa? Misalnya TV dua buting jadi satu, anggaran baik nang sabuting ja, kawa lah, kawa, kada apa-apa itu. Daripada TV nang bagus, karena nang bagus kada ada rusak apa-apa, dibungkar, diambili parabutnya, dibaikakan kapada nang rusak nih. Itu menyalahi kaidah ngarannya. Apakah niatan tu mangorbanakan? Jar bisa jua. Tapi kada sesuai lawan kaidah. Kemudian di antaranya lagi napa? Dituntut daripada pembesar kaum. Ini bila urang tutuha masyarakat kisahnya atau ikutan atau menjadi imam, itu ada tuntutan kena. Kayapa caranya supaya jangan memberatkan kaytu haja. Makanya di antaranya tuan guru itu diulah supaya jangan apa, jangan memberatkan kepada kaumnya. Mun kawa tuh jangan diperberat. Kemudian di antaranya lagi napa? Di situlah ada kasih sayang Nabi Muhammad kepada umatnya. Bursiah jar Nabi mun ku turun ketiga kalinya karena diwajibkan. Di situlah ada kasih sayang Nabi. Kasihan jar Nabi umatku tuh. Namun sampat diwajibkan. Kemudian hadis berikutnya, wa an Kharijah bin Hudzafah radhiyallahu anhu qala. Daripada Kharijah bin Hudzafah radhiyallahu anhu qala, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, innallaha, sesungguhnya Allah Ta'ala, amaddakum bisalatin, Nabi memberi nikmat lawan kalian dengan satu sembahyang, hiya khairun lakum, nang itu lebih utama, lebih baik bagi kamu, min humurin na'am, daripada unta nang warna kamerah-merahan. Ini bahasa orang Arab tuh lah. Ada kata-katanya humurun na'am, itu perbandingan. Ujar Nabi, Allah maadakan nikmat lawan kita umat nih. Ini nang lebih baik daripada kita manukar unta nang warna kamerah-merahan tadi, disumbalih, dagingnya dibariakan, pahalanya ganal banar, karena untanya larang banar jua asalnya tah. Adalah nang lebih baik pada itu ada, yaitu sumbahyang sunat, sumbahyang sunat. Qulna, ujar sahabat, wa ma hiya ya Rasulullah, apa garang itu wahai Rasulullah? Nang salat sunat tadi nang malabihi daripada humuran na'am. Ujar Nabi jawabannya, qala al-witru ma baina salatil isya'i ila tulu'il fajri. Ialah sumbahyang sunat witir. Witir ganjil. Pabila manggawinya, yaitu ma baina salatil isya, sesudah kita malaksanakan salat isya, sampainya pabila kena terbitnya fajar. Jadi bila terbit fajar berarti sampai sudah waktu subuh. Pabila terbit matahari, habislah masuk, habislah waktu subuh. Jadi ada kata-katanya tulu'ul fajri, ada ngarannya pulang tulu'ul syamsi. Bila tulu'ul fajri, sampailah waktu subuh. Nah, tapi fajarnya fajar nang shadiq. Apabila tulu'u syamsi, habislah waktu subuh. Berarti waktu witir tu panjang lah. Pabila kita baisya, apalagi mun kita baisya jam 8 malam, sampai kalu isya udah dah. Wit. Sampailah baisya, sampai. Sudahlah kita baisya, sudah. Nah, hanyar bawitir. Sampai pabila jatah waktu bawitir tadi, sampai adzan subuh. Mun misalnya pang jar aku balum sumbahyang isya lagi, boleh bawitir lah? Kada kawa lagi. Karena urang nang berwitir itu sudah inyanya salat isya. Urang sudah jar baisya di masigit, saurang pang sudah kah balum kah? Balum, kada kawa. Biar urang sudah, biar jam 10 malam sudah, tapi saurang balum baisya lagi, kada kawa itu. Model tarawih aja tuh, tahu lah. Nah, jadi sembahyang isya dahulu hanyar tarawih. Paampihan kena qiyamul lailnya napa? Witir. Sampai pabila jar tarawih lawan qiyamul lail nang witir tadi? Sampai terbit fajar atau waktu subuh sampai sudah. Itu waktunya panjang. Nah, jadi pina-pina kasa, pina kalat mata, guring dah lah, jam 4 kena bangun, nah manggawi kawa. Misalnya jam 5 subuhnya. Sampat aja tak kira-kira tak. Panjang lah waktu tarawih itu panjang. Aku jar 10 rakaat haja, aku kena masambung pulang 10 rakaat berikutnya, ayu ha. Karena waktu tarawih itu panjang. 10 rakaat di masigitnya, 10 rakaat di rumahnya kena bisa, bisa. Nang ditahakan tu napa? 10 rakaat di rumah, babaya ka rumahnya nak manyambung kada kawa lagi. Banyak nang digawi. Banyak nang dimakan. Putingnya taguring. Babaya jam 5 hanyar tabangun. Makanya orang badadas lah. Kada bataha lagi. Iya, orang tu lah, orang tuh. Apabila orang ni kada terutin bangun daripada sebelum subuh, baik witir badahulu, tuntung baisya witir langsung hanyar guring. Lamun orang misal tarutin bangun sudah jam 3, bilang bangun sudah. Inya jar anu mata tuha ni kaitu pang. Kada tapi kawa lagi nang pina guring janak kaya nang anum ta. Urangnya jua pang. Bisa aja ya kalo. Tuha. Malandau aja bisa aja jua. Makanya nang tarkuat itu jar Sayyidina Umar bilanya manggawi kawa nang sebelum basubuh, gawi sebelum subuh. Itu kalau kada salah Sayyidina Umar tu lah. Kena nang tuntung baisya tu langsung manggawi itu Abu Bakar Siddiq kalau kada salah dah. Karena pendapat Abu Bakar Siddiq kalau habis umur. Nah, bujur tak? Tantulah kita hidup sampai jam 4 subuh. Jadi tantu. Rawahul khamsatu illan Nasa'iyya wa sahhahul Hakimu. Meriwayatkan hadis ini al-khamsah illan Nasa'i, kecuali Imam Nasa'i. Wa sahhahahu al-Hakim, mensahihkan hadis ini Imam Hakim. Wa rawa Ahmadu an Amrin, an Amr ibn Syu'aibin an abihi an jaddihi nahwah. Meriwayatkan Imam Ahmad daripada Amr bin Syu'aib, daripada abahnya dan daripada jaddihi, kakeknya, nahwah, akan nang kaitu jua lapasnya. Nah, di situ ada keterangan disyariatkan sholat witir dan disuruh kita melaksanakan witir tadi, dan hukumnya sunnah muakkadah. Napa hukum witir, wajib? Kada wajib. Jakanya tuh kisahnya sholat witir itu wajib, lapas Nabi itu kada nang menggemarkan itu aja, kada, tapi menyuruh atau perintah dengan sholat witir. Kecuali halah sunat bisa menjadi wajib. Kenapa? Karena dinazarkan. Aku mun kabul hajatku ini nah, aku handak sembahyang witir, nazarku wajib. Nah, tetapi bagi Nabi Muhammad, witir ini wajib bagi sidin, tapi gasan umat sunat. Gasan Nabi wajib. Tapi gasan umat sunat. Nah, kemudian pulang waktu witirnya itu apabila mulai kita tuntung baisya sampai adzan waktu subuh. Panjang tadi. Dan kawa menggawi kita. Ini nang kita pelajari ini nang gasan kita amalakan teh. Jadi kita sudah membacai kitab-kitab masalah tentang sholat lima waktu sudah. Dan mulai waktunya pabila, apa-apa nang dikerjakan ketika sholat lima waktu tadi supaya sah. Kemudian berikutnya ini apa? Sumbahyang sunat-sunat, diantaranya sunat witir. Jaka misal susunannya tadi itulah, suntung kita nang lima waktu mengerjakan tuduh sudah tagawi di tepat waktunya tuh, kemudian kena hanyar qabliyah ba'diyah, sesudah itu hanyar pulang beranjak kepada witir. Nah, sudah kuat witir, karena saban malam tagawi, hanyar duha. Itu urutannya. Jadi maksudnya napa? Jangan misalnya sembahyang lima waktu haja lagi keluar pada waktunya menggawi. Atau misalnya bilang balang kambingan lima waktu tuh, atau kada tagawi sama sakali, tang ada langsung ha ka sembahyang duha, itu lain berarti. Napa tujuan berarti? Handak sugih kalo tah. Niatan. Apalagi jar guru dahulu gawian apa? Mandulang. Ini ada pang bacanya di doa sembahyang witir atau lah, "Wa in kana rizqi fis sama fa anzilhu." Ya Allah, lamun rajaki ulun di atas langit turunakan. "Wa in kana fil ardi fa akhrijhu," lamun di dalam tanah kaluarakan. Nah, masuk ka gulinggang dapat tam amas intan. Cocok banar ya kalau duanya tah. Nah, tapi sembahyang lima waktu kada takarjakan misalnya, nafsu. Jadi kita ini beribadah kayapa caranya supaya jangan nafsu tu masuk umpat-umpatan jua. Ya baatur, ada nang maatur, guru maatur. Napa jar guru nang didahuluakan, lima waktu ditunaiakan bujur-bujur dahulu, bilanya ada tahutang qadaan dahulu. Nah, kemudian hanyar salat rawatib, qabliyah ba'diyahnya pulang tah. Hanyar kena salat witir. Tuntung witir sudah tugul manggawi, hanyar duha. Nah, bagus tuh susunannya tuh. Nya kita itulah, nah, inya kena ada tuh pembahasan masalah sumbahyang duha kalau nih kalau lah. Kanapa jadi salat duha tuh jar? Sebenarnya mun urang paham, di awak kita nih jar ya kalau ada model sendi-sendinya, berapakah bilangan sendinya tuh ada tuh. Nang raraitan tulang nih. Dari jari ini nah lah sampai ke sini nah berapa buting ya? Satu, dua, tiga ya kala. Nih. Itu perlu disadakahi. Lamun hitungan ulama tuh ada kena tertentu tah. Kayapa supaya tatapali dengan sadakah nang beberapa ruas tulang kita nih? Itu dengan sebab dua rakaat salat duha terpenuhi sudah. Mun kita bersedekah lawan duit tunai sudah tunai belum kah? Bisa belum tentu lagi, belum lagi. Nah, cara manapalinya kayapa kada lawan duit kada? Yaitu salat sunat duha. Itu kena pembahasannya kalau tah ada salat duha kena. Wa an Abdillah ibn Buraidah an abihi radhiyallahu anhuma qala. Kemudian pulang daripada Abdullah bin Buraidah, daripada abah sidin radhiyallahu anhuma qala, beliau berkata, Abi Abdillah, Abdillah inilah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul bersabda, "Al witru haqqun." Nang ngaran witir tadi adalah hak. Berarti bila hak itu jelas mengandung di situ bisa wajib, bisa sunat, bisa mutaakkid atau mutaakkad, dikuati. Nya pendapat kena macam-macam, kena menurut imam ini sunat, imam nang ini wajib. Siapa jar nang mawajibakan sumbahyang witir itu? Imam Abu Hanifah. Adapun tiga nang lain imam, Syafi'i, Maliki, Hambali, itu sunnah. Tapi Abu Hanifah wajib. Ada dalilnya jua, maambil makai dalil sidin haqqan 'alal muttaqin. Faman lam yutir falaisa minna. Siapa nang tidak salat witir, ujar Nabi, bukan termasuk daripada kami. Itu maksudnya Nabi menakanakan bujur tah. Ya, jar Nabi nah, ikam lain pada kami kena, lain pada tamasuk gulungan kami kena bilanya kada bawitir. Itu daripada Nabi menekankannya benar tah lawan kita supaya melaksanakan salat witir. Barang ai tiga kah ya kala, asal tugul. Mun pina tapalipit waktunya sarakaat haja. Handak nang tabanyak 11 itu. Itu pang berapa pulang kurangnya? Sembilan. Itu pang tujuh, lima, tiga, satu. Kemudian pulang wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat, daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha beliau berkata, "Ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala ihda asyrata rak'atan." Ujar Sayyidah Aisyah, tidaklah Rasul sallallahu alaihi wasallam itu menambahi pada ketika salat malamnya di bulan Ramadan, wala fi ghairih, dan pada di luar bulan Ramadan, ala ihda asyrata rak'atan, Sholat sidin cuman 11 rakaat. Berarti delapan tahajudnya, tiga witirnya. Ini lain kisah tarawih, lain kisah pulang jar lah. Ini kena pendapat orang-orang nang kada, apa, orang nang tarawih nang kada 20 tuh, ya ini kena. Delapan tarawihnya jar, witirnya tiga. Pendapatnya hadisnya mengambil nah ini, sebenarnya kada. Ini lain kisah kasus daripada tarawih lain. Yusalli arba'an, Nabi jar Sayyidah Aisyah sholatnya empat rakaat, empat rakaat salam. Nah, jadi pendapat bubuhannya tah, jadi memang ada dalilnya jua. Cuman jar ulun samalam kita napa berdalil daripada sholatul laili masna masna, ujar Imam Syafi'i, kita tarawihnya dua-dua. Karena ada pendapat nang ampat-ampat, ya ini dalilnya. Kalau kada salah itu bubuhan pendapat orang-orang Muhammadiyah dia kala. Organisasi Muhammadiyah itu. Inya ambilannya memang hadis ini. Tapi kalau kada salah Muhammadiyah itu kada bermadhabnya, kada bermadhab. Tapi inya tidak menafikan madhab. Ya, nang di TV itu siapa prototipnya? Adi Hidayat. Itu Muhammadiyah. Asli Muhammadiyah kayak itu. Bagus lah, bagus kalau itu. Kada, apa maksudnya tuh, kada bermasalah dengan perbedaan. Kalau ada perbedaan kayak apa menyikapinya tuh. Jadi kalau memang nang murninya fitrahnya Muhammadiyah ya kayak itu. Prototipnya ya Adi Hidayat. Inya kada menjalan orang kada. Jadi walaupun nya anum, tapi pemikirannya tuha. Makanya sempat semalam tuh ya Allah ada viral kisah Adi Hidayat menyatakan bahwasanya zikir hu itu tidak ada di Quran. Apa tidak ada dalilnya? Zikir hu atau Allah kah semalam? Dan sebenarnya kita nang ahlu sufi memang berpendapat memang ada dalilnya di Quran. Ada Allah itu ada di Quran, hu itu ada di Quran. Hu itu singkatan huwa. Napa contohnya? Kalau Allah itu qulillah, qul Allah, summa dzarhum fi khaudihim yal'abun. Katakan Muhammad, Allah saja. Allah, Allah, Allah. Itu dalil kita. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Hanyar hunya pang. Qul huwallahu ahad. Adalah kata-kata huwa ada. Apabila damir tulah diandak, dikaluarakan, diandak di depan pada nang disebutkan, itu kada damir, kada damir lagi, kada damir mustatir lagi, zahir itu. Kada isim damir lagi, isim zahir sudah. Huwa badahulu, hanyar Allah. Berarti huwa itu ya Allah, Allah pun termasuk asmanya. Cuman kadada pang di Asmaul Husna, kadada. Nyaman orang belajar nahu paham, bilanya damir itu sesudahnya nang disebutkan biasa rajin. Contohnya Allahu la ilaha illa huwa huwal hayyul qayyum. Huwanya huwa siapa? Ya Allah. Berarti itu isim damir asalnya, cuman dikeluarkan. Adapun bila damir badahulu, Allahnya badudi, berarti itu isim zahir, kada isim damir lagi. Makanya urang bila menyebut zikir dengan huwa, disingkat dengan hu, itu memang ada dalilnya. Mungkin kada tapalajari aja lagi tuh. Jadi orang-orang Muhammadiyah itu inya memang kada bermadhab, tapi inya kada meniadakan madhab atau tidak menafikan madhab. Nah, orang-orang Muhammadiyah, orang-orang apa? Orang-orang Salafi Wahabi itulah nang menafikan madhab. Aku jadinya kada usah bermadhab-madhaban. Langsung aja lawan Nabi Muhammad. Oh, jadi bypass. Pang bypass lah. Langsung dari zaman kita sampai kepada Nabi. Siapa nang dilewati? Ada mukminin, mukminin nih. Ini ijma ulama, kemudian tabi'ut tabi'in, tabi'in, hanyar siapa sahabat, hanyar kepada Nabi Muhammad, berapa ikung nang dilaluinya? Ya bypass ngarannya. Jalan singkat. Jalan tol lah. Dan inya menafikan, meniadakan, dan inya membantah daripada madhab tadi. Nang arba'ah tuh. Kita kada kawa lah. Kita harus bermadhab. Jangankan kita, Imam Ghazali aja umpat madhab. Kayapa kurang Imamnya Ghazali, kakurangan Imam Ghazali, pintarnya kayapa, alimnya kayapa, hadis seberapa sidin hafal, tapi tetap bermadhab jua. Kita nang kada hafal hadis ini, fikih kita pun kurang jua, kada bermadhab. Kaliru itu. Makanya salah satu harus kita bermadhab di antaranya, nah, nang masyhur daripada kita Indonesia itu adalah Syafi'i. Atau mayoritas Indonesia adalah Imam Syafi'i. Karena sewaktu-waktu boleh keluar daripada Imam Syafi'i. Handak manggawi napakah kan, contohnya seperti, nah, kita handak melaksanakan tawaf, supaya jangan batal wudu kita bersentuhan dengan bukan muhrim, itu memakailah lain madhab boleh, tapi sementara. Imamnya ada nang kada membatalkan ketika bersentuhan bukan muhrim. Sampai lawan bini pun kada apa-apa. Yang bejapaian tangan, baingkut kada apa-apa. Beliau yusalli arba'an, salat ampat rakaat salam. Ampat rakaat salam, dalapan jadinya kala. Hanyar witir tiga. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Jangan ditakuni lagi, jar Sayyidah Aisyah, bagaimana kabagusan sembahyang Nabi dan bagaimana lamanya sembahyang Nabi Muhammad. Lawas. Jadi sembahyang Nabi nang 11 rakaat tadi itulah, yaitu sampai bangkak batis Nabi Muhammad. Kanapa alasannya? Karena sidin lawas berdirinya membaca ayat. Iya nang sampai bangkak batis. Nanti kita kada sampai babangkak-bangkaknya, kenapa? Karena capat banar turunnya ruku pulang. Tuntung badiri kena, tuntung Fatihah, ayat-ayatnya gin pendek-pendek haja, ruku pulang. Sampai tadiri lawas dah. Jadi kan sampai bangkak batis. Mun Nabi ayatnya panjang. Iya, jar sahabat, kukira nang umpat sembahyang bajamaah malam di tahajud Nabi itulah, di balakang umpat bajamaah, jar sahabat, kukira setelah Al-Baqarah Nabi tu ruku, sakalinya batarus. Tuntung Ali Imran pulang, kukira ruku, sakalinya batarus pulang. Tuntung pulang An-Nisa, kukira ruku, sakalinya batarus pulang. Tuntung Al-Maidah, tarus pulang. Lawasnya hanyar ruku Nabi. Boleh kalau ya, kalau sembahyang itu nang diperbolehkan berlama-lama itu adalah ketika berdiri waktu membaca ayat sesudah Fatihah. Kemudian ketika ruku silahkan belawas-lawas, dan yang ketiga ketika sujud. Di lain pada itu jangan berlama-lama, bisa batal. Nah, jadi misalnya kena handak ruku haja satangah malaman, ayu ha. Sujud haja samalaman, ayu ha. Sah haja lah, sah haja, batal kada. Karena memang itu disuruh, apa, itu memang diperbolehkan untuk bapanjang, balawas-lawas. Dan jangan ditanya, jar Sayyidah Aisyah, bagaimana kebagusannya, bagusnya sembahyang Nabi dan bagaimana lamanya salat Nabi. Summa yusalli arba'an, kemudian pulang Nabi salatnya berapa? Empat rakaat sekaligus salam. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, sama. Jangan ditanyakan lagi daripada kebagusan salat Nabi dan lamanya salat Nabi. Summa yusalli salasan, kemudian langsung Nabi salat witir tiga rakaat sekali salam. Nang afdalnya memang kaya itulah, witir tah. Afdalnya langsung tiga rakaat salam. Ada kita tuh rancak dua salam, berdiri sarakaat salam. Tala. Nang afdalnya memang langsung sakali tiga. Usalli salasa rakaatin, usalli sunatal witri salasa rakaatin. Cuman kadada batahiyat awal, kadada. Jadi bilanya ayat pertama sabbihis, kemudian ayat kedua qul ya, ayat ketiga jangan tiga, tiga tah. Salam. Kadada istilah rakaat, apa, tasyahud awal kadada. Tasyahud awal ada kaya maghrib aja lagi. Mirip wajib pang. Kalau misalnya handak jua langsung sekaligus berapa rakaat? Lima rakaat sekaligus. Usalli sunatal witri khamsa rakaatin. Oh iya sih itu. Jadi lima rakaat salam langsung. Kadada istilah tahiyat awal jua. Handak nang tujuh pang, usalli sunatal witri sab'ata rakaatin. Nang handak sambilan langsung pang, tis'a rakaatin. Handak 11 langsung pang witirnya, 11 rakaatin. Langsung salam. Kalau enak mencobai. Nang kita ni lah kaya itu pang kena. Taubah sadikit galo. Nang rajin dua rakaat salam, sarakaat salam, ini langsung tiga. Galo am, babai bulik. Napa imam ni jar? Mangalilu banar. Nah, urang balajar. Sadikit perbedaan kita nang padahal tatap di dalam mazhab kita jua pina daur kena. Itu akibat kita ilmunya masih belum lengkap lagi tah. Di padan kada bailmu sarik kena. Kada lengkap nar ya. Cuman bagusnya jua pang ya kalo lah, karena memang al-adatu muhakkamatun. Adat tu dijadikan hukum. Adat kita kaya apa? Dua satu, itu pang sudah berarti. Padahal nah afdalnya kaya apa? Afdalnya sakali tiga. Jaka misal tuh lah, sumbahyang tasbih tah. Itu sebenarnya nang afdalnya napa? Tuntung Fatihah, tuntung ayat lah, tuntung ayat. Hanyar membaca subhanallah walhamdulillah 15 kali, hanyar itu afdalnya tuh. Jadi sebelum Fatihah kada ada membaca tuh lah, kada ada. Jadi tuntung kena Allahu Akbar, kena membaca doa iftitah, langsung Fatihah imam tuh, kada ada sebelumnya itu bismillah apa 15 tasbih kada ada. Kaina panambal 10-nya itu kaina katika kita duduk istirahat handak berdiri ke rakaat kedua. Di situ 10-nya. Kan masalahnya ini urang nang ada tu belajar kada kah? Tahulah inya cara membaca nang kaya itu. Dikiranya kaya biasa aja rajin tuntung tanah doa iftitah kaina kan 15 subhanallah walhamdulillah akbar nih. Hanyar Fatihah imam, hanyar ayat imam, hanyar 10 pulang subhanallahnya, hanyar ruku. Nang masih kaya itu jar. Nah, kecuali dipadahakan badahulu. Padahal nang afdalnya caranya ya kaya itu tadi, 15 ketika berdiri, kemudian sasala nang 10-nya tadi ditambal ketika kita duduk istirahat. Nah, masalahnya tuh kaina pulang, mun bibinian kaina nah lah kelihatan aja transparan, masih kelihatan gerakan bubuhan makmum di belakang tah. Bursiah nang kada talihat sama sekali nih. Dikiranya kan ini rakaat ampah kedua. Allahu Akbar. Imam duduk istirahat membaca 10, dikira makmum berdirinya berdiri. Badahulu pada makmum, pada imam. Nah, di situ pulang masalahnya. Jadi senang pertama bagus dilajari jua dahulu tah. Kemudian dipadahakan, kita lah pulang nang ini pulang gayanya 15 saja di atas, kada salawi lagi. Nah, yo misalnya nang itu nang afdal sebenarnya. Jadi supaya tahu aja pang kita tah. Mungkin ulun handak manggawi saurangan haja tah. Nyonyok pulang kan jamaah. Apa aja sembahyang subuh empat rakaat kita itu. Kan parak satahun hari. Hanyar bulan puasa tahun tadi ha. Empat rakaat lah kita sholat subuh jar. Hon. Di mana-mana sa dua rakaatnya manambah-nambah tah. Iya mun malam Jumat itu kan malam Jumat tah. Kaya model sajadah tadi ada sujud sajadah. Kaya model sarakaat padahal kada itu. Nang ngaran sarakaat itu berdiri, ruku, i'tidal, sujud, sujud dua kali, duduk sujud. Nah, itu lengkap sarakaat. Namun kurang itu kada sarakaat ngarannya. Kalau misalnya tinggal satu rukun itu kada dinilai satu rakaat. Kalau ai misalnya tuh lah, kalau jadi imam tah, urang nih membaca, urang nih apa jadi imam Allahu Akbar, membaca ayat langsung sujud inya. Berarti nang tatinggal napa? Ruku tatinggal, i'tidal tatinggal, dua rukun tatinggal itu kada kawa ditambah lawan sujud sahwi. Bahasa pulang berdiri karena kada dinilai dalam satu rukun itu satu rakaat. Imam tuh sudah ruku kaina, atau imam misalnya sudah sujud, kita hanya datang, tatinggal kada kita, tatinggal badiri, tatinggal badiri, tatinggal Fatihah, tatinggal ruku, tatinggal i'tidal, tatinggal langsung empat sujud, itu kada dinilai sarakaat. Berapa buting rukunnya tatinggal, jangan dibalap, ditunti kalau lah, dibalap ditunti. Allahu Akbar, nah, bismillahirrahmanirrahim, amin. Atau ruku, i'tidal, sujud, karena anggaran taimbai, kada kaya itu. Itu kakanakan. Lihum, kita nang paham tuh lihum. Bilanya imam sujud, kita takbir, langsung sujud. Bisa takbir pertama takbiratul ihram, Allahu Akbar, Allahu Akbar nang kedua kalinya langsung sujud. Dinilai lah sarakaat kada lagi. Karena batasannya ruku. Bilanya kita kawa umpat ruku, iktidal kita dengan imam ketika ruku itu, sarakaat dapat. Tapi bila sudah inya bangun, kita hanyar baampah ruku, sudah kada dapat lagi. Di situ manilai. Nah, makanya kita mau umpat tadi pang napa? Kita mamalar-malar pahala berjamaah walaupun kada dinilai satu rakaat. Nah, kita mun handak pamalar lawan pahala. Mun lawan duit, lawan harta, jangan pamalar. Bahasa apakah pamalar tu lah? Kalau bahasa Arabnya hirus, hirsun, loba dengan pahala. Jadi, sampai tahi cacak barabut handak mambarasihi. Itu ngarannya hirsun. Batu di tangah jalan barabut mangampingirakan supaya jangan taranjah urang lawan sapida motor ban muka kaina. Harau tarabah urang. Walaupun han nang kaya itu tuh, walaupun ada duri nang batancap di tangah jalan, birisakan, itu pahala. Hiris ngarannya tuh, lawan pahala. Anak kucing kah, kena bajalan kada kawa, inya ka pinggir di tangah jalan, mun kada dipinggirakan, kena inya diranjah motor, bamandak ha. Sapinggirakan. Barangkali nang kaya itulah nang menyebabkan kita mendapat rahmat Allah Ta'ala, ridha Allah Ta'ala. Kita kada tahu, sumbayang kita kada tahu kita. Inikah nang diridha Allah Ta'ala? Di sinikah? Hanya kan ditabun Tuhan ya kalau teh. Di antara nang ditabun Allah Ta'ala itu adalah ridhonya di ketika ibadah kita, kebaikan-kebaikan kita tuh. Ayo, contohnya kayak Imam Ghazali napa? Banyak Imam Ghazali, amalku banyak, karangan-karanganku tu banyak, tapi kada di situ nang dipandang Allah Ta'ala. Sakalinya nang dipandang Allah Ta'ala apabila waktu aku manulis kitab dengan dawat, dengan tintanya tah. Ada lalat bahinggap, handak minum rupanya kahausan, aku paham jar Imam Ghazali, kutahan mancucuk bibilah pulpennya itu nah kapada dawat tadi, supaya inya minum sapuas-puasnya, hanyar tarabang inya, kada handak mangganggu. Dan sampai sakacil itu tuh lah, sakalinya di situlah jar ridhonya Allah Ta'ala lawan Imam Ghazali. Jaka nang lain tuh kada dipandang Tuhan banar tah. Kan kada tahu ai kita nih. Jadi kaya nasi jua tah. Kita makan kena sapiring nasi itu berapa bigi itu kena tah nasi nang kita hadapi tuh. Kena ada rimahnya, putiki jar Nabi itu putiki. Barangkali jar Nabi kena di rimah itulah nang tersisa itulah kena di situ keberkatan makanan tadi. Makanya biasakan kita lawan kakanakan-kakanakan kita jangan sampai tersisa makanan tah. Barimahan apalagi. Bilang hibak di higa piring bakas suapan. Napang manjawab tuh. Bilang kalimah jari kaya itu noh, sapuas-puasnya pulang mangganggam, iya nang kaya manyulumnya noh. Habis di pipi nasi haja. Ada Nabi itu makan kaya itu lah ya kalo. Nabi itu makan mulai pinggir hanyar ka tangah. Nabi makan tuh. Ya kan misal piring tuh lah ada nasi di atas di dalamnya tah. Mulai pinggir dulu Nabi tuh kaya itu. Anu kita nih nang kaya itu tuh kada tapi perhatiakan jua tah. Sampai ka tangah. Ada kita tuh mancari tangah dahulu, napa ada iwaknya kadada kah? Napang ulun biasa saruan pamulaan ka Darussalam tuh lah, hanyar sakulah ka situ tah. Urang ada basaruan. Nang ada piring nasi, nasinya putih, apa, babawang, bawang basanga. Ujar ulun, mana iwaknya ini? Cagar kada baiwak makan cagarnya, sakalinya kucik di tangah jar buhannya. Babaya dikucik ada jua daging sakalinya. Jadi iwaknya batabun. He. Jangan bulik dahulu. Kalau bulik kena maraju. Ini ngalih parajuan nih, lapar parut cagarnya. Tuan gurunya kah kahadangan apa, kalawasan dihadang, bulik ha ujar. Bamasak tuh bulik tuh. Daripada apa pangarasan parajuan. Jauh banar kita nih lah, jauh banar. Kalawasan kah acaranya bulik jua hakun. Padahal ka rumah ya bamasak jua. Satumat lagi mahadangi. Summa yusalli salasan, kemudian Nabi salat langsung tiga rakaat. Qalat Aisyah tu, berkata Sayyidah Aisyah, faqultu ya Rasulullah, wahai Rasulullah, jar Sayyidah Aisyah, atanamu qabla an tutira? Apakah engkau tidur sebelum berwitir? Pian guring dahulu lah, hanyar berwitir lah. Ini pertanyaan bini Nabi nih. Qala ya Aisyah tu, wahai Aisyah, jar Rasulullah. Inna ainaya tanamani wala yanamu qalbi. Sesungguhnya nang Aisyah ai, nang ngaran mataku tu bisa guring, tapi hatiku kada guring. Nang hebatnya Nabi Muhammad tu lah. Mata sidin bujur tapajam kaitu nah. Tapi hati guring lah, kada. Makanya orang-orang tu lah nang mawarisnya Rasulullah, pawaris Rasulullah, bujur matanya pina bakintip kaitu nah. Mun dilihat dasar guring pang. Tapi hatinya kada. Contohnya nang dilakuakan oleh Guru Anang Syarani Arif, Kampung Melayu Martapura, muhaddisin. Itu gurunya guru sekumpul kita tah. Jadi bilanya sidin tu jar mangaji ya kalo lah, nah bawa kitab. Mana Ka Anang? Kada ada di rumah, jar bini sidin. Cari pang di lampau situ, nah. Cari. Batamuan, baca sidin. Baca. Nang mambaca sidin guru kita, kamudian Guru Anang Syarani mamparhatikan, bilanya salah ditagur sidin. Kena isuk-isuk pulang, mana Ka Anang? Kadada, cari pahumaan adalah anda baca di pahumaan mambaca. Ada kita kada, kita manunti, apa, gurunya manunti. Ada di kitab tu lah, di dalam kitab Kifayatul Atqiya, al ilmu yu'ta wala ya'ti. Sebenarnya nang ngaran ilmu itulah nang dicarii, bukan ilmu nang mancarii muridnya. Itu pang adabnya. Makanya nang jangan banar tu privat nang ngarannya tah. Ya kalau gurunya nang ka rumah. Kalau di dalam kitab Kifayatul Atqiya tadi, salama muridnya itu masih balum balik, kada apa-apa. Tabila sudah muridnya sudah balik, jangan lagi, harus murid nang mendatangi gurunya. Saruan pulang. Nah, dibawa guru pulang, paguruan mambawa pulang. Guru Anang Syarani saruan. Bawa aja sidin kitab. Bawa pulang kitab. Ih, nang tamat kitab lah. Rahatan manunggui urang datangan, inya kaitu pang sifat urang nang maniru Nabi Muhammad tu lah. Idza da'ahul miskin ajabahu ijabatan muajjalah. Bila urang nang susah manyaru Nabi Muhammad, liwar badadas Nabi datang ka situ. Supaya himung ampun rumah tah. Datang badahulu Guru Anang Syarani lawan guru kita Songkul masih mangaji tah. Jar sidin pahadangan manunggui urang saruan datangan basusun nih. Tadahulu gurunya datang. Itu memang kaitu Nabi Muhammad. Kaitulah pawarisnya, pawaris Rasulullah. Sudah datang talambat, jujungkungan pulang di jalan. Gimana kah banuanya tak menilumbu kada pang para saulun julun kada kaitu. Bila datang naikan balaluan langsung. Apalagi nang mambacakan udah. Ada kan eta mana sudah talambat, bawanya tu badirian pulang di pinggir jalan, disuruhan masuk batuhuk. Di kita kada, langsung ha mandusur ka dalaman. Sahadangan mahadangi urang-urang basusun datangan nang saruan tu jar. Jar Guru Anang Syarani baca pulang. Han. Handak saruan tu. Waktu sidin mangajian Guru Anang Syarani tu. Jadi sistemnya tamat jar guru tu. Mulai bajalan tu mangaji tu berapa kilo tu. Sampai mulai Karaton sampai ka Kampung Malayu berapa kilo itu. Bisa tiga sampai limaan itu kilonya. Mulai kada bisa basapida jar guru, sampai dijurungi sapida ulih paguruan. Tapi nang ngaran kada bisa basapida, tagugur ka dalam sungai. Tapi nang ngaran tabukan bari dalam-dalam, ampihannya sapida tu jar mun rabah ka kanan kada, ka kiri kada, tacagat kaitu pang nya tacabur ka dalam sungai. Inya napanya sungainya dalam dan sempit. Tacabur ka dalam tabukan tadi, rabah ka kanan kada, ka kiri kada, cagat aja tu pang. Kan sudah tuha hanya sapida. Sakit deh. Iya, nang jar guru biasa kok membaca kitab. Sabalah tangan kanan kitab, sabalah kiri mamical batis Guru Anang Sarani nah. Sambil baurutan. Kan urang bahari murid tu lah. Tangan kanan misalnya, tangan kiri misalnya kitab, tangan kanan picalan nah. Mangaroh jar Guru Anang nih. Oh, guring guru ni barti. Baca pang kaina di dua lambar malungkau tiga lambar. Oh, jar sidin, napa dilungkau? Kan katahuan urang. Jadi di situlah artinya warasahnya tuh, wirasahnya tuh. Artinya pawaris Nabi tadi timbul banar. Walaupun pinanya guring dilihat, sakalinya hati sidin kada. Muttafaqun alaih, hadisnya ittifaq antara Imam Muslim, apa, Sahih Muslim dan Bukhari. Wa fi riwayatin lahuma anha, di dalam riwayat daripada keduanya Muslim lawan Bukhari tadi, Bukhari Muslim tadi, anha, kana yusalli minal laili asyra raka'atin. Nabi salat malamnya berapa rakaat? 10 rakaat saja. Wa yutiru bisajdatin, bisajdatin, kemudian bawitir Nabi dengan satu kali sujud. Wa yarka'u rak'atai al-fajri, kemudian Nabi ruku dengan dua ruku salat fajar lah. Fatilka salasa asyrata rak'atan. Maka dari itulah jumlahnya 13 rakaat. Ada satu pendapat 13 rakaat. Ada satu pendapat 11, satu pendapat 13. Jadi Nabi itu jar lah, mun di dalam Sehari Bersama Rasul tuh ada buku karangan Habib Novel Al-Idrus Solo. Nabi itu jar dikisahkan di situ guring malam tuh sesudah salat Isya. Tapi salat Isyanya Nabi Muhammad jam 10 malam. Nya sumbahyang Isya. Mun kita nang kaya itu jam 10 malam hanyar bang. Sariki urang Allah. Nabi guring. Jaka misalnya jam 11-an, jam 10 tuh Nabi guringnya lah. Kaina bangunnya Nabi itu jam 2 kaina tuh, atau jam 1-an bangun. 4 jam misalnya baibadah tuh, atau 3 jam baibadah, 3 jam setengah atau 4 jam baibadah, kaina hanyar guring pulang basa. Nah, bangunnya apabila Nabi ketika adzan subuh hanyar bangun. Jadi apa, Nabi tuh sungsung, guringnya sungsung, bangun, guring pulang, hanyar bangun subuh. Ada kita nang dituruti guringnya sungsung, bangunnya subuh. Tatangahnya hilang. Makanya bila ajan pertama, itulah ajan pertama itu kan kebiasaan di Haramain itu, nya ajannya dua kali. Bila ajan pertama itu berarti Nabi mulai guring tak? Karena bakas baibadah, istirahat dulu. Ada pang hak kita lawan mata tuh, jangan dipaksakan jua samalaman suntuk kada baguringan, kasihan mata kita kan bisi hak jua. Utak kita bisi hak supaya istirahat. Kaina bila ajan nang kadua bangun Nabi. Bila cagar qamat, dikatuk Bilal tak, "Ya Rasulullah, salah ya Rasulullah." Diambili. Karena Masjid Nabawi lawan rumahnya Sayyidah Aisyah batimpel haja. Jadi nyaman maambili. Mun imamnya jauh nih ngalih maambili. Kan itu mun handak maniru gayanya Nabi Muhammad lah. Guringnya sungsung, bangun kaina baibadahnya sampai beberapa jam, kemudian guring pulang. Nang bahayanya tuh kita nih, burusiah kaina guring basa, subuhnya malandau. Lebih baik kita basubuh dari, lebih baik kita meninggalkan sholat sunat tahajud asal basubuh. Mun kaya itu haja cagarnya tah. Daripada kaina sunatnya digawi malam, subuhnya malaur. Nang mana diutamakan? Nang wajib harusnya. Nah, jadi kita tuh lah harus bisa manimbang-nimbang, ini wajib kah, sunat kah? Ah, misalnya ini pang, ini wajib fardu ain kah, fardu kifayah kah? Itu gin karena bilanya tadua antara fardu kifayah. Ini fardu kifayah, nah ini fardu kifayah. Nang mana orang banyak manggawi sudah kada sumpatan kita. Ada urang nang fardu kifayah kada tapi banyak manggeluti di situ saurang. Kan supaya baatur tah. Kan bilanya ada fardu ain, fardu ain didahuluakan. Nang fardu kifayah didudiakan. Tapi bilanya sama-sama fardu kifayah, tapi nang ini banyak manggeluti, nang ini jarang manggeluti, saurang nang jarang tu haja. Apalagi kena bandingannya kena nang ini fardu ain, nang ini sunat. Nyata banar sunat nang ditinggalakan dahulu. Bakhalwat. Napa hukum bakhalwat tu ya? Sunat tah. Bakhalwat. Dalam kamar saurangan, kamarnya halus, kadap pulang, babaya barapa ada muatnya tah. Mana wajibnya lawan kita manafakahi bini anak? Wajib manafakahi bini anak. Jangan diutamakan khalwat, lamun anak bini kalaparan badusa. Nah, banyak kena salah mangira tah. Siapa nang berkhalwat tu dibantu, dikhadami siapa? Allah. Kita berkhadam kepada Allah berarti. Atau kita berkhadam kepada guru, tapi tatinggalakan keluarga. Keluarga nang wajib dahulu. Berarti kada bisa manimbang itu, kada bisa mengoreksi, kada bisa memperhatikan nah mana nang lebih utama. Itu pang kita tuh. Kada tahu takunakan nah mana nang utama. Kena tagawi nang kada utama, tatinggalakan nang utama. Wallahu alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah, wa alhiqna bis salihin, wa alhiqna bis salihin, wa alhiqna bis salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.